Dins la vida, jusqu'a l'atge de 18 ans, anèri a l'escòla, bien sûr. Ai fach l'escòla, ai passat mon certificat d'estudi, coma se fasiá a l'epòca, parce que n'èm pas d'intelligéncia formidabla. E pièi sas, ajudàvem a nos parents tanben, e aviam una pichòta fèrma, e caliá segondar per las vacanças, avèm de trabalh quotidian que se fasiá cada jorn, a las vacas, e lo fen, caliá rentrar lo fen, caliá las patanons, tota sason, il fallait participer a l'explotacion. Bon, après, aviá 18 ans, mos parents, i aviá, on était quatre de familha, quatre de familha, aviá doas sòrres, dos fraires, èra dos fraires, doas sòrres, e à peu près del mème atge que ieu. E après, las filhas partièron, mon fraire partièt, e ieu demorèri a la fèrma. E mon père aviá una, fasiá un bocin d'entrepresa de batatge. E a l'epòca, lo paire menava de bessons batusas. E ieu, m'agradava, me sembla mai. E aviam de vacas, pas dire, e la mia maire èra tota sola sus la fèrma, quand lo paire partiá defòra per anar bessonar, e ieu segondavi, per dire. E ieu, las machinas m'interessava, ça m'intéressait pas beaucoup. Je parle un peu les deux. E donc, me dièri, ieu m'interèssa pas aquò, e vòli metre de vacas, e, perque aviam de pichòtas bòrias, e caliá far fàcia a tot, on n'avait pas trop d'investissement à l'époque, mais. E pièi, en 79, m'estallèri, en tant qu'agriculteur, bien sûr. Et on avait une petite ferme, et puis aplaqui a drecha a gaucha, fasiam de locacion de tèrra, e m'arrendèri un pauc coma aquò. Pièi se me maridèri en 80. E la mia femna trabalhava a l'exterior, trabalhava a Rodés, e ieu ère tot sol sus l'explotacion. E nos sèm demerdats coma aquò, e donc, excusez-moi du mot. E donc, tot sol sus l'explotacion, e los parents que se fasián un pauc vièlhs. E pièi se tomèron malauts, los perdèri joves, ieu, los mieus parents, aviá a pena 30 ans quand mes parents son decedats. E donc, la mia femna trabalhava a l'exterior e me demerdèri d'elevar los enfants, n'aviá tres, un enfant, e una filha e un autre enfant, e pas dire que caliá elevar. E lo papà, la meissonusa èra dels premièrs, machina? Voilà, aquò èra lo premièr a partir tanben amb aquela entrepresa, aviá de vièlhas machinas d'un còp èra, e la direccion èra un pauc reda, e de pauc, tant que ne volián. E ieu, quò m'agradava pas, quò. I diguèri que fòra pas, ieu pensavi pas qu'a las vacas. Bon, après, los mieus parents son decedats e me demerdèri, e pièi los mieus enfants an grandit e en 80, lo premièr, lo premièr nascut en 81, 85 e 86. Donc, l'ainat es demorat sus l'explotacion, e s'es estallat en 2001. Crompèri una autra bòria. Al costat? Al costat, qu'es un tipe qu'aviá abandonat e que nos permetèt de grossir un bocin, e, mas que caliá far un estabuc, caliá far crompar de materièl, caliá tant de causas, caliá investir, avèm investit. E ara, maintenant, ai pres la retreta, ieu, aquò fa 10 ans, e lo filh, l'efant a 40 ans, ara se debrolha tot sol. E el fa de vedèls? Ai demarat, ieu, en fasent de vedèls, e fasiam las fièiras en Guapèra, e vendiam los vedèls a la fièira de la Barraca, a Tanuja, a Rinhac, un pauc pertot. E pièi se dièri, vesiá que los vesins fasián de lach, e diguèri, mira, Diu, mais toi, tu pourrais bien essayer de faire un peu de lait. Le lait, a l'epòca, aquò se desvolopava mai, e fasiá un bocin mai d'argent, e partièri sul lach. E dempièi 80, ouais, 83, fasèm de lach. Amb una machina per mólzer? Aviam investit, aviam mit una machina pel mólzer, e ara am mit un robòt de treta. Aquò marcha? E aquò marcha. Oh. E ieu ara, je survelhi las vacas per aquí, e pendent que lo robòt tret, e voilà. De qué son aquelas vacas? De qué son coma raça? Aquò's de Primostan, de blanca e negra. E ont se'n va lo lach? En va? Se'n va a la lachariá d'Arrodés, a Lactalis, que ramassa cada dos jorns, e voilà, donc, de qué dire de mai de ma vie, bon, en plus, j'ai fait, je devrais pas le dire, j'ai fait tueur de cochons. Ah. Sagnaire de pòrcs. Ah. E cossí avètz aprés? E ai aprés, mon paire sagnava de pòrcs tota sa vida. L'ivèrn, aviam una pichòta bòria e caliá far fàcia a tot. E per amassar argent. E ieu aviá 18 ans e dièri, putain, quand vesiá far mon paire, bon, aquò's de trabalh manuel, mès ganhava 40 sòus l'ivèrn e amb las vacas al pè, aquò fasiá, aquò arribava, quoi. E dempièi l'atge de 18 ans, ai sagnat de pòrcs. E nos podètz dire cossí se tua lo pòrc sul Segalar? Qu'es un mestièr, e penible. Diriá, cal aprene aquel mestièr amb quauqu'un que sap qué far, parce que aquò s'apren pas coma aquò. Coma disián, i a un savoir-faire à faire. Parce que moi, ai aprés a l'atge de 18 ans, mès agachavi far mon paire per aprendre. Aquò s'apren pas coma aquò. Mès ara, ai pas mancat cap ivèrn, dempuèi l'atge de 18 ans jusqu'a 64 ans. Ai fach ma tornada cada ivèrn sus lo sector, totas las comunas avoisinantas. C'est pourquoi que coneissi plan de monde, tot coma tot a l'ora madama Caissials, que la coneissi plan. E cossí se dubrís lo pòrc aicí, pel ventre o per l'esquina? Lo dubrissiam per l'esquina, nautres. E per lo sagnar, lo sagnam sur un banc o sur una bòta de palha. Oui. Es que es defendut ara? Non, non, quò èra tolerat, aquò, eh. Lo podiam far, eh, quò èra tolerat, i aviá pas que mai que nautres que sagnavan de pòrcs, eh, e n'i aviá pertot de sagnaires de pòrcs. E ara? E ara aquò s'es perdut. Enfin, aquò s'es perdut, n'i a pas, eh. La tradicion i es, mès aquò s'es perdut. Perqué? Parce que las femnas de uèi, per preparar aquò, i coneisson pas res. Aquò s'es perdut coma aquò, eh, cal pas dire. Alara donc, ieu ai arrestat, parce que, bon, ai arrestat parce que qu'es un mestièr qu'es penible, e la santat après, eh. E lo filh lo fa pas? Non. Non, quò a pas agradat a pas degús. E après, avètz conegut lo temps que s'arrancavan las sedas? del pòrc? Ah oui, o mala la fa secar e la vendián a mièja crèma a Rodés. Oui, oui, al mes de març, là, a mièja crèma. La trasián ambe la man, o un torniquet, e la metián a part, e pièi se lo restant la metián a part atanben, la fasián secar, e pièi a mièja crèma la vendián. E de qué ne fasián? De còrda de marina, de pinçon, de tout ce qui est, oui, beaucoup de còrdas. Per la marina. Ah. E aquò se vendiá plan? Ah oui, fasián un bocin d'argent amb aquò, eh. Lo que la sabiá plan preparar, la rengar, la presentar, fasián d'argent, eh. Fasián de salsissa fòla? Se fasiá de salsissa fòla, oui, amb los pomons, oui. Cossí se fasiá? Oh, se fasiá, fasián còire los pomons dins d'aiga, e los fasián bolir, los copaves en tròces, en pichòtas tròces, los salaves un bocin, e copaves de carn de pòrc, e melanjaves aquò, e la metián dins lo budèl, la fasián secar. Mès la caliá pas tròp far secar, parce que la caliá manjar un pauc de suita, que se conserva pas coma la salsissa, mès aquò èra bon, eh. E la lenga occitana, l'avètz totjorn ausida a l'ostal? Los mius parents la parlavan corrament. Ieu ère jove, pòdi, mès a taula, entre eles, aquò èra lo patoès. Òm disiá lo patoès, ouais, lo patoès. Mès nautres, bon, qu'es per aquò qu'avèm, compreniam totes los mots que disián, e avèm pas fach d'escòla coma tant d'autres, nautres, eh. Avèm après coma aquò. E la parlàvetz entre vautres, ambe lo fraire e la sòrre? De còps, oui, oui. E las filhas tanben? Ah, oui, oui, oui. Tot lo monde parlava lo patoès. Pas de frasas entièiras, mès de mots que nos escapavan e totjorn parlàvem lo patoès. E ara que vesètz que la lenga es tornar estudiada a l'escòla, aquò vos fa plaser? Aquò me fa plaser parce que estime qu'aquela lenga cal pas que se pèrde. E, coma disián, cal que las escòlas, lo que lo vòl far, continua a formar aqueles joves d'uèi per las escòlas, per conservar aquel, qu'es un patrimòni que nos an donat, que los ancians nos an donat. Donc, il faut que ça continue. E es que vos avètz ausit dire que dins lo temps los enfants èran punits quand arribavan a l'escòla e que sabián pas lo francés? Pas gaire, non. Parce que la mèstra, nautres, parlava que lo francés, e n'i aviá pas que los parents o a l'exterior que parlavan lo, dins la campanha, parce que anaves a Rodés, dins los magasins, parlavan pas aquò. E aquò se parlava dins la bòria, dins la, A la fièira. A la fièira, de la fièira a la fièira, aquò, la fèsta. E es que, per contunhar sus la fièira, avètz ausit dire que se fasiá la pacha? Ah, te vau dire, te'n balhi 10 francs. Fai coma vorràs, lo balhi o lo balhas pas. E se tustava per la man. Allez, qu'es bon! Anam! La pacha. La pacha. Ieu èri jove, ben sûr, ajutavi mos parents, e dins los mercats, o la Barraca o Rinhac, o, oui, se fasiá la mèma tradicion, per la venta, que se fasiá aital. Discutava amb lo merchand, e apièi, per acabar l'afar, disiá: «Uè, aicí, balha la man. Allez, hòp, prenèm aital.» E aquò marchava, eh? Aquò se fasiá coma aquò, eh? De paraulas. De paraulas, voilà. E plan. E E lo Segalar per vos, de qu'es aquò lo Segalar? Lo Segalar per ieu, pour moi, quò es le grand territoire que nous avons. En patoès. Le Segalar, pour moi, c'est quò es quicòm que nos an balhat. E on a pas apelat lo Segalar, perque aviam de tradicions, aviam la patata, la poma de tèrra que fasiam aicí sul Segalar, lo potonon, lo blat, le segal, je sais pas comment apelavan aquò. E je sais pas qual a balhat aquel nom, lo Segalar. Ieu l'ai totjorn entendut dire, alara, per les ancians, lo Segalar. E aquò rèsta lo Segalar. Alors, per ieu, aquel truc, qual que demòre atanben sul Segalar, que nos a amenat beaucoup de causas. Per l'agricultura, ieu pensi que aquò a servit a quicòm, aquel Segalar. Aviam d'organismes agricòlas a l'epòca, qu'an demarrat amb aquò, que parlavan lo Segalar. E ne coneissiá quauqu'uns, coma Jean Lorla, qu'èra president a l'epòca là-bas de Colombièrs, encara es en vida. E aquel Segalar, lo cal, estava sus la taula, lo cal conservar, aquel Segalar. E aquò èra plan vertat. E ieu, per ieu, en tant qu'élu, on en parle, ne parlam sovent, dins totas las comunas. E totjorn aquel mot reven. Quò es per aquò que lo país segalin, lo Segalin, vos avètz dins la baraca aquí totes los magasins, Segalar Aliment, Segalar Vital, quò rèsta totjorn lo Segalar. Ieu, per ieu, la cal conservar, aquel nom que nos an balhat, e per nòstre territoire, ieu pensi que nos a ajudat. I aviá a l'epòca Jean Puech, qui était ministre de l'Agriculture, que ils nous ont, a l'epòca, nos ont, comme on a touché des aides à l'époque qu'ils nous ont données, e que grâce à elles que nos an balhat tot aquò, parce que le Segalar, c'était quelque chose de prisé pour eux. E per vos, la capitala ont se tròba? Ouais. E es puslèu la Baraca o puslèu Riupeirós? Per ieu, qu'es la Baraca. Riupeirós tanben, qu'es un pauc parelh que la Baraca, mès ieu la Baraca, oui, per aquò que soi baraquièr, mès la Baraca, qu'es quicòm que per ieu qu'es sacrat, voilà. E nos podètz dire cossí s'apelava Baracavila dins lo temps? Oui, ai conescut la Baraca de Fraisse. Qui encara, monsieur Garriga là-bas peut vous en parler. La Baraca de Fraisse, i aviá dos bistròs, i aviá dos ostals. E pièi, la Baraca, quò èra un amont. C'était, parce que èra pas comuna de, après, i aviá la Carcenac, Peiralés, qu'èra comuna. Bòrds. E pièi fusionèron amb la Baraca. E quò es per aquò que Baracavila es venguda comuna. E quora aquò se desvolopèt tant? Parce que lo primièr maire de la Baraca, quò sèt Boval, que venguèt maire de la Baraca, l'ancien veterinari de Baracavila. E lo temps es passat, e voilà. E es que lo Segalar a cambiat? Ah, enormament, oui. Ah, dans tous les domaines. On y va de las rotas de, ara avèm la deux fois deux voies. Puis la baraca s'es desvolopada, eh. Per çò qu'èrem pròche de Rodés tanben. Tot lo monde s'es ratapriat sus Rodés per anar trabalhar. E los tipes son demorats aquí, an bastit, son demorats dins lo pichon vilatge, e quò s'es desvolopat coma aquò, e puèi, coma disián, la Bosch nous a fait beaucoup ici. L'usina, bon, de la Bosch. I aviá de familhas aicí entièiras que trabalhavan a la Bosch, alara son demorats aquí, e an bastit, an agut d'enfants, e quò s'es desvolopat un bocin coma aquò. Tot lo monde anava trabalhar sus Rodés. E al nivèl de l'agricultura? E al nivèl de l'agricultura tanben, i aviá pas, lo Segalar, quò èra de pichòtas bòrias, quò èra pas de grandas bòrias coma partent sus la Bòsca o dins lo centre de la França, ambe de explotacions qu'èran, e tot lo monde visquiá aicí, eh. Fasián un pauc de tot e arribavan. De duèi, avèm de bravas explotacions e encara arribam pas. Ah! E se quò es vertat, eh? Tot lo monde en patís d'aquò, eh, sai pas, mès quò es dificil de pertot, per tot lo monde, d'ailleurs, eh.